Koob Meej, wb twb tuaj tau ib hnub thiab ib hmo no lawm, ntshe tam no kuv niam lawv txhawj txhawj kuv thiab lawv nrhiav nrhiav kuv lawm. Paj Ntaub, yog los mas, koj yog koj niam thiab koj txiv lawv ib leeg ntxhais xwb ces koj tuaj ntsiag to li no ces lawv yeej txhawj txhawj koj, tab sis koj txhob nyuaj siab, li cas los tag kis koj rov qab mus pem tsev koj mam rov qab tuaj dua. Aw, ua li ntawd Koob Meej. Paj Dawb, koj niam thiab koj txiv lawv mus dab tsi lawm? Ua cas twb tsaus ntuj no lawm tsis pom lawv los li, lawv mus dab tsi lawm? Koob Lis, kuv es twb tsis muaj niam thiab twb tsis muaj txiv lawm. Kuv yeej nyob ib leeg li no thaum kuv me me los xwb, es kuv twb tsis paub hais tias xyov kuv niam thiab kuv txiv nkawd mus dab tsi lawm Koob Lis. Los Paj Dawb, txawm tias koj tsis muaj niam tsis muaj txiv lawm los koj txhob tu siab thiab txhob xav ntau os. Es koj muaj kev nyuaj siab dab tsi no los ho hais qhia rau kuv thiab os. Kuv los twb tsis muaj niam thiab tsis muaj txiv ib yam koj lawm thiab os Paj Dawb. Aw, ua li ntawd Koob Lis. Koob Lis, yog li ntawd es koj niam thiab koj txiv nkawd ho ua cas lawm thiab os? Paj Dawb, hais txog kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces kuv los kuj tsis paub thiab os. Puag thaum kuv tseem me me ces kuv nrog kuv txiv ntxawm lawv nyob xwb, ces thaum kuv loj loj tuaj li no ces kuv cia li los nyob kuv ib leeg lawm xwb, ces kuv twb tsis paub li thiab os hais tias kuv niam thiab kuv txiv lawv mus nyob rau qhov twg los yog tias lawv ua li cas lawm na. Los Koob Lis, li ntawd los koj txhob tu siab os, yog hais tias koj muaj kev nyuaj siab dab tsi los koj ho hais qhia rau kuv thiab os. Aw, ua li ntawd Paj Dawb. Es Paj Dawb, koj puas tau muaj hluas nraug? Koob Lis, yog hais tias hais txog hluas nraug ces kuv tsis tau muaj. Kuv ib txwm nyob ib leeg li no xwb, nyob ua me nyuam ntsuag xwb, es twb tsis muaj leej twg yuav tuaj xauj thiab yuav tuaj hais lus rau kuv li os Koob Lis. Los Paj Dawb, li ntawd los koj txhob xav ntau, es twb tseem tshuav kuv nyob ntawm no, kuv twb nyiam nyiam koj lawm os. Los Koob Lis, ib tug neeg uas zoo li kuv no xwb twb tsis muaj niam twb tsis muaj txiv lawm es koj puas yuav nyiam tiag mas? Paj Dawb, kuv yeej nyiam koj tiag tiag li mas, thiab koj tsis txhob hais li ko Paj Dawb, vim hais tias peb ua tib neeg nyob ces yeej xaiv yug tsis tau. Ua li ntawd Koob Lis, es koj puas tau muaj hluas nkauj thiab os? Paj Dawb, kuv tsis tau muaj hluas nkauj na. Los Koob Lis, yog hais tias tsis tau muaj no los mam nrhiav mam tham os, hluas nkauj es muaj coob coob li os Koob Lis. Ua li ntawd mas Paj Dawb, tiam sis kuv twb nrhiav tau koj lawm ne, es koj tsis nyiam kuv los? Aw, Koob Lis, kuv es yeej nyiam koj thiab mas, tiam sis ntshai tsam koj muaj hluas nkauj lawm xwb os. Paj Dawb, kuv tsis tau muaj, yog tias kuv muaj ces kuv yeej tsis tuaj deb npaum no tuaj saib koj li mas. Los Koob Lis, yog hais tias koj tsis tau muaj no los zoo xwb mas, vim hais tias kuv twb nyiam nyiam koj lawm. Puas zoo mas Paj Dawb, koj txhob dag kuv lauj, tsam ces kuv ho muaj siab rau koj ces thaum ntawd ho yog koj dag kuv xwb ces ua rau kuv muaj mob siab os. Aw, Koob Lis, kuv yeej tsis dag koj li os. Paj Dawb, yog hais tias koj hais tiag tiag koj tsis dag ces kuv zoo siab heev li, vim hais tias kuv yeej nyiam koj tiag tiag li hos. Aw, Koob Lis, kuv los yeej zoo siab heev thiab uas kuv los paub koj nyob rau hnub no, es koj ho tsis tau muaj tus hlub thiab os Koob Lis. Hauj, yog hais tias koj tsis ua dab tsi lawm thiab ces wb mus nrhiav paj ntaub os. Ua li ntawd mas me tub, phauj los tsis ua dab tsi lawm thiab os. Yog li ntawd ces wb mus phauj. Paj Ntaub mus nyob ib hnub thiab ib hmo no, xyov Paj Ntaub mus nyob li cas lawm os. Aw, yog mas me tub, tam no xyov me ntxhais nyob li cas li lawm. Mus wb mus. Koob Meej, wb twb tuaj tau ib hnub thiab ib hmo no lawm es, koj nyob no tos kuv es kuv mus pem zos ib tsam kuv mam li rov qab tuaj. Aw, ua li ntawd Paj Ntaub, es koj mus ces ua zoo saib os, thiab mus tsuag tsuag maj maj rov qab tuaj, kuv ib leeg xwb kuv tsis paub nyob li os. Aw, ua li ntawd Koob Meej, koj nyob ces ua siab ntev nyob tos kuv, kuv mus tsuag tsuag xwb kuv rov qab tuaj lawm. Aw, ua li ntawd Paj Ntaub, koj txhob dag kuv, nyob tos koj ntev ntev nawb. Aw, ua li ntawd Koob Meej, kuv mus lawm. Ua cas tsis pom npawg Koob Meej thiab phauj lawv, lawv mus dab tsi lawm ne? Puas yog lawv tseem mus nrhiav Paj Ntaub es lawv tsis tau los ne? Ua cas ho tsis pom lawv? Ua cas yuav muaj ib tug hluas nkauj zoo nkauj luaj li los tod los? Ua cas nyob rau lub zos Hav Ntsuab no tseem muaj tej tug hluas nkauj zoo nkauj li no thiab? Ua cas tseem zoo nkauj dua Paj Dawb lawm thiab os? Zaum no yog leej twg tus ntxhais ne? Ua, tus muam, ua cas koj yuav zoo nkauj luaj li os? Es koj tuaj saib phauj lawm los yog koj tuaj dab tsi os? Ib phauj lawv tsis nyob lawm na. Ua cas koj yuav zoo nkauj tau ntxim kuv siab luaj li os? Es koj nyob hauv lub zos no los yog koj nyob qhov twg tuaj na? Aw, tus nus, kuv nyob hauv lub zos no xwb os. Twb yog hais tias kuv los tsev xwb na. Es tus nus, koj nyob rau qhov twg tuaj thiab cas koj ho hais li ko rau kuv? Es kuv niam lawv mus dab tsi lawm na? Ua, tus muam no es txawm yog phauj lawv tus me ntxhais Paj Ntaub uas npawg Koob Pheej hais tias yog npawg Koob Pheej tus hluas nkauj no. Ua cas nws yuav zoo nkauj luaj li os? Tus nus, tus nus, ua cas koj tsis teb kuv lawm? Koj tseem xav dab tsi na? Tus muam, tsis muaj dab tsi thiab os. Twb yog kuv tseem xav hais tias phauj thiab npawg Koob Pheej lawv mus dab tsi lawm no xwb os. Es tus muam, koj txawm yog phauj lawv tus ntxhais Paj Ntaub ntag los? Aw, yog mas tus nus. Tus nus, koj nyob qhov twg tuaj thiab os? Thiab koj puas paub es kuv niam mus dab tsi lawm na? Los tus muam Paj Ntaub, es thov txim uas kuv tau hais lus li ntawd rau koj. Kuv nyob tom lub zos Hav Dub tuaj na, es kuv twb tsis paub tias xyov koj niam mus dab tsi lawm thiab os. Los tus nus, tsis ua li cas. Tus nus, yog hais tias koj tsis paub hais tias kuv niam lawv mus dab tsi lawm thiab es, yog kuv niam lawv mus dab tsi lawm thiab ne, kuv los tsis nyob tsev lawm thiab es, yog lawv mus dab tsi lawm tiag? Tus muam, twb yog tias kuv tsis nco qab lawm na. Twb yog nag hmo es npawg Koob Pheej hais tias npawg Koob Pheej yuav mus hais koj niam nrog npawg Koob Pheej tuaj mus nrhiav koj no na. Los tus nus, li ntawd koj puas paub hais tias nkawd mus nrhiav kuv rau qhov twg lawm na? Thiab tus nus, koj lub npe hu li cas os? Es tus muam Paj Ntaub, kuv los twb tsis paub hais tias xyov Koob Pheej thiab koj niam lawv mus nrhiav koj rau qhov twg lawm thiab os. Ho kuv lub npe hu li Koob Lis no na tus muam Paj Ntaub. Los li ntawd los Koob Lis, yog hais tias koj tsis paub hais tias kuv niam nkawd mus nrhiav kuv rau qhov twg lawm thiab ces koj nyob es yog hais tias ib pliag kuv niam nkawd los ces koj hais rau lawv hais tias kuv mus saib kuv tus phooj ywg tom lub zos Hav Dub li ib ob hnub es kuv mam li los no. Es koj hais li ntawd rau kuv niam es kuv niam thiaj li tsis txhawj txhawj kuv os tij laug Koob Lis. Aw, li ntawd os tus muam Paj Ntaub, ib pliag yog tias koj niam nkawd los no ces kuv mam li hais li rau lawv os. Aw, ua li ntawd mas tij laug Koob Lis, li ntawd kuv mus lawm os. Cas npawg Koob Pheej tus hluas nkauj yuav zoo nkauj ua luaj li ne? Tos npawg Koob Pheej ho vwm vwm tuaj kev deb ib leeg tuaj los nws zoo nkauj li no ne? Npawg Koob Pheej, koj tuaj ib zaug los koj tseem tsis ntsib koj tus hluas nkauj thiab os. Koj tus hluas nkauj twb yuav mus kev deb lawm os. Thaum cas wb tuaj nrhiav Paj Ntaub tas li no los tsis pom Paj Ntaub li es yog Paj Ntaub mus nyob rau qhov twg lawm tiag ne? Yog mas me tub Koob Pheej, ua cas tuaj nrhiav tas no los tsis pom li? Cia wb mam li hu saib puas hnov me ntxhais Paj Ntaub teb wb os. Aw, Phauj, li ntawd ces cia koj hu os, vim tias yog kuv hu ces tsam Paj Ntaub paub tias yog kuv ces Paj Ntaub haj yam khiav deb lawm xwb os, es Paj Ntaub yeej tsis los li os. Aw, ua li ntawd mas me tub Koob Pheej, cia Phauj mam li hu os. Me ntxhais Paj Ntaub, me ntxhais Paj Ntaub, koj mus nyob rau qhov twg lawm? Koj puas hnov niam hu koj, niam tuaj nrhiav koj lawm? Koj yeej mus nyob rau qhov twg lawm, niam txhawj txhawj koj li os los me ntxhais Paj Ntaub? Phauj, tsis yog hais tias Paj Ntaub paub hais tias kuv tuaj es Paj Ntaub khiav lawm los Phauj? Me tub Koob Pheej, Phauj los yeej tsis paub li thiab os, vim hais tias thaum neb tsis tau tuaj ntawd, me ntxhais Paj Ntaub yeej mus ua si ua ntej lawm na. Los Phauj, yog li ntawd ces cia wb mus saib tom nej lub tsev teb seb puas pom Paj Ntaub nyob tod. Aw, ua li ntawd mas me tub Koob Pheej, wb mus saib seb puas pom. Phauj, yog ua cas ntawm tej tsev teb no los nphob xuav xwb, tsis pom Paj Ntaub li es yog ua cas rau Paj Ntaub lawm ne? Yog mas me tub Koob Pheej, ntawm tej tsiaj teb no los ua cas tsis pom li ces, cia wb rov qab mus pem zos es saib puas pom nws los pem zos lawm xwb os. Aws, ua li ntawd mas phauj, tsis pom ces cia wb rov qab mus pem zos seb puas pom Paj Ntaub rov qab los pem zos. Npawg Koob Pheej, phauj neb los lawm los? Neb mus ib hnub no es puas yog neb mus nrhiav Paj Ntaub os? Npawg Koob Lis, yog kawg os, wb mus nrhiav Paj Ntaub tiam sis mas twb tsis pom Paj Ntaub li os. Los npawg Koob Pheej, neb mus nrhiav tsis pom los? Puag ta ntawd Paj Ntaub twb los tsev kawg mas. Los npawg Koob Lis, yog li koj puas paub Paj Ntaub mus rau qhov twg lawm? Os, npawg Koob Pheej, Paj Ntaub hais rau kuv tias Paj Ntaub yuav mus tom peb lub zos Hav Dub no na. Paj Ntaub, Paj Ntaub, ua cas koj yuav tsis tos kom kuv los pom koj tso? Koj puas paub tias kuv tuaj deb npaum no tuaj saib koj na? Thiab koj puas paub tias kuv hlub koj npaum li cas, Paj Ntaub? Me tub Koob Lis, me ntxhais Paj Ntaub los tsev tiag tiag los? Yog li ntawd nws hais li cas rau koj xwb na? Phauj, yog kawg mas. Puag ta Paj Ntaub los, Paj Ntaub hais rau kuv tias Paj Ntaub yuav mus saib Paj Ntaub tus phooj ywg tom lub zos Hav Dub li ib ob hnub Paj Ntaub mam li los es kom koj tsis txhob txhawj no. Los me tub Koob Lis, me ntxhais Paj Ntaub twb tsis muaj phooj ywg nyob tom lub zos Hav Dub es nws yuav mus saib leej twg tiag ne? Tsis yog hais tias me ntxhais Paj Ntaub lam dag xwb es nws tus hluas nraug tuaj es Paj Ntaub mus nrog nws tus hluas nraug nyob lawm xwb los cas ne? Tsis tau li na, yog tias zoo li no yuav tau mus nrhiav. Phauj, kuv los kuj tsis paub thiab os. Puag ta Paj Ntaub los, Paj Ntaub hais li ntawd rau kuv xwb os. Phauj, yog li ntawd ntshe wb yuav tau rov qab mus nrhiav Paj Ntaub dua pob, yog muaj li koj hais ko na. Me tub Koob Pheej, wb twb mus nrhiav lawm ib hnub tas no ces cia koj nrog me tub Koob Lis nyob es cia phauj mus nrhiav tom cov teb tsawb seb puas pom me ntxhais Paj Ntaub nyob tod, yog tias tsis pom no ces tag kis peb mam li rov qab mus nrhiav. Ua li ntawd phauj, yog li ntawd ces koj mus ces ua zoo saib os, koj ib leeg xwb na. Aws, ua li ntawd me tub Koob Pheej, ces phauj mus lawm, tsam phauj mam los.